Assalamu alaikum. Onorár hañsé aigiyói arekkán ferecanir hóbor loiyóre, bicí ferecanir hóbor. Toi kemp 11, E5 or mazé aziya ratiya 3:30tar dike mane ki oin dórai diyé abar. Toi prai onorár gór furi giyói biccán, ar gór báñgi felaiyé, demes gorí felaiyé biccán, ar eskul ekkán furi giyói, ar óilde NGO r ofis óilde ekkán. Toi onorá báiyain soón, toi endikka sótorko tákiban. Toi honnát hotúnor mazé honnát oin de, honnát ki ó, hone ki hoi no fare. Toi yíanolla bóli onorá ki gorí tákiban, sótorko tákiban. Onorá faille beggúnore ki goríban, awareness an gorí diban, mane ze ziyót asó, ze ziyót táko yían mazé. Toi acá gorír kempor Rohingya bái boin bicí ferecanit asé yían loiyóre. Toi hétolla hoitó saidde onorá beggúne mane ki táiban, huciyar táiban. Toi faille video share goríban. Toi Allah dile to bazar ore keno za, bec gór furi no fare, oin miya fuli baijje. Toi duriri aziyar update onoráre di, emergency news. Toi bekkúne dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.